Oke, di video kali ini gue bakal ngasih kalian cara buat efek suara seperti Muzammil. Jadi langsung aja di sini kalian siapin aja bahan kalian, atau kalian bisa rekam sendiri suara kalian. Di sini gue sudah mempunyai file suara Muzammil yang belum dikasih efek reverb. Oke, jadi langsung aja di sini kita drag and drop ke auditionnya. Oke, setelah itu langsung kalian seret lagi ke sini. Gue nggak tahu namanya apa. Terus kalian pergi ke effect panel. Nah, di sini kan ada beberapa track di sini. Tinggal kalian buka aja track yang pertama ini. Terus kalian cari efek yang reverb, terus ke convolution. Di awal-awal kan kalian default. Nah, di sini kalian tinggal atur-atur aja sedikit. Di sini bagian mixnya kalian ganti aja jadi 39. Terus di room size-nya kalian ganti ke 70. Damping LV-nya kalian ganti 76. Terus ini bawahnya juga 76. Nah, pre delay-nya ini kalian bisa semau kalian sih. Kalau gua makainya 10 aja. Terus untuk white-nya ini kalian tambah 150 aja, atau bisa lebih atau bisa kurang. Itu tergantung pemakaian. Dan untuk gain-nya ini bebas juga. Kalau gua saranin sih ini ke 0, ke angka 0 atau ke 6 biar pas gitu. Oke, kita coba play. Kita close aja, langsung kita coba dengerin udah mirip apa belum. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kalian ngerasa kayak masih ada yang kurang, itu kalian bisa setting lagi. Gue emang ngerasa kurang karena di bagian gainnya ini masih kurang cuy. Biasanya gue pakai angka 6. Coba kita play lagi. Nah, ini udah mulai terasa nih. Jadi ini sebelum ada efek. Bismillahirrahmanirrahim. Dan ini setelah ada efek. Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ma بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون